Video ini dibuat untuk meningkatkan kesadaran bahwa teman-teman difabel adalah bagian dari kita, dan kampus sedang terus berupaya memberikan dukungan terbaik. Suara yang tak selalu kita dengar. Lewat suara dan pengalaman mereka, kita diingatkan bahwa inklusivitas bukan sekedar fasilitas. Ini tentang cara kita melihat satu sama lain dan bagaimana kampus membangun ruang yang layak bagi setiap individu. Bisa perkenalan singkat dulu ya. Halo, perkenalkan nama saya Ivan. Panggil short Ivan seperti ini. Saya mahasiswa jurusan manajemen. Semester 1, tahun 2025, masih baru. Saya difabel tuli. Bisa perkenalkan, nama saya Lydia Emanuela. Saya prodi pendidikan bahasa Inggris. Dan saya angkatan 2025. Menurut kamu, apa arti kesadaran terhadap teman difabel di lingkungan kampus? Kalau menurut aku ya, itu kayak suatu dorongan kan yang muncul dari dirinya kita sendiri itu loh, Kak. Ya. Nah, misalnya kayak aku nih, misalnya aku bilang, "Oh, aku kuliah jurusan pendidikan bahasa Inggris." Jadi kayak aku tuh punya kesadaran, "Oh, aku harus belajar bicara bahasa Inggris," kayak gitu. Cuman kalau kadang-kadang tuh kayak masih malu gitu. Tapi kalau udah namanya ada kesadaran pasti kayak udah kuat banget dorongannya buat ngomong bahasa Inggris meskipun masih ada rasa malunya sih. Jadi menurut Lydia seperti itu ya? Iya. Saya merasa bahwa kesadaran terhadap difabel berarti memahami bahwa setiap mahasiswa punya kebutuhan yang berbeda-beda. Pemberian akses serta sikap yang ramah juga beda-beda. Bukan tentang fasilitas, tapi empati dan penerimaan. Hal sederhana apa yang kamu harap dari teman-teman dan dosen pahami tentang difabel? Saya berharap bahwa teman-teman dan dosen memahami bahwa difabel itu bukan keterbatasan dalam kemampuan, melainkan cara dalam menjalankan aktivitas yang berbeda. Dukungan yang bisa diberi itu seperti komunikasi yang jelas dan akses yang setara. Kalau yang aku harapin ya sejauh ini sih kalau untuk memahami ya mereka sudah lebih banyak memahami, terus menghargai juga sudah, terus habis itu kalau untuk memahami aku rasa kita nggak perlu untuk minta dipahami tapi kayak lebih ke sama-sama memahami nggak sih? Sama-sama sadar ya? Iya. Jadi, tapi ada, kamu berharapnya berarti kalau aku ambil kesimpulan, ya mereka sama-sama memahami, sama-sama sadar ya berarti ya? Iya. Sebenarnya. Iya. Oke. Tapi selama ini terjadi apa enggak? Udah terjadi. Terjadi ya? Iya. Jadi teman-teman udah cukup sadar ya tentang Iya. hal ini ya? Iya. Oke. Saat pertama kali masuk kampus, kesulitanmu apa sih di awal? Kesulitannya ya memahami kalau misalnya orang ngomong bahasa Inggris. Sebenarnya kan aku udah tahu kayak vocab cuma masih minim tuh loh. Ya. Jadi pas PPK itu kesini ya kalau orang ngejelasin sesuatu aku ya mesti tanya lagi ke bahasa Indonesia. Ya, wajar. Mm-hmm. Dan mungkin ada kesulitan lain seperti fasilitasnya kampus? Kalau fasilitas sih sekarang sedang di apa ya sedang dicoba berbagai cara kayak misalnya kalau ujian harus pakai Microsoft Word gitu. Untuk dulu sih Google Docs sama kalau soal yang listening itu dulu sempat kesulitan tapi sekarang udah lumayan sih. Oh ya, dulu juga Edling juga aku susah, tapi sekarang
sekarang udah mulai bisa sih. Cuman bedanya masih lewat HP. Kalau lewat laptop belum terlalu bisa kalau mau ngumpul tugas ke Edlink. Maksudnya lewat HP dulu. Jadi itu ya kesulitannya. Nah, Kalau kesulitan dalam misalkan kamu ini kalau jalan kan harus pakai tongkat tuh. Untuk jalan-jalannya gimana? kalau jalannya awal-awal sih kesulitan. Iya. Nah, terus ini kan sudah sering orientasi. Iya. Cuma kesulitan yang paling besar tuh kalau untuk hilangin gugup gitu. Kalau udah gugup pasti nggak bisa Iya. nggak bisa kontrol. Masih gugup ya. Iya, Tapi sekarang udah lumayan bisa dikontrol. udah lumayan. Biasanya aku nyari kayak kalau misalnya mau jalan gitu aku nyari pas situasi sepi biar nggak usah gugup. Iya. Untuk secara lingkungan teman-teman dan segala macam Baik, baik ya. iya. Oke. Nah, awal masuk dalam perkuliahan, saya sempat kesulitan beradaptasi karena akses yang belum penuh, serta kurangnya informasi tentang layanan untuk mahasiswa difabel. Beberapa kelas atau kegiatan di kampus belum mempunyai fasilitas yang mendukung kebutuhan saya. Jadi saya sempat kewalahan dan tertinggal dalam mengikuti materi. Apa yang biasanya kamu lakukan ketika menemukan kendala di kampus? Saya berusaha aktif mencari solusi seperti berdiskusi dengan dosen, menghubungi layanan mahasiswa, dan membuat strategi belajar sesuai dengan kemampuan saya. Saya sungguh bersyukur karena teman-teman dan beberapa dosen mau membantu seperti menjelaskan materi, mendampingi mengakses ruangan kelas, atau memberikan fleksibilitas bagi difabel dalam mengerjakan tugas. Kalau soal kendala, kalau sejauh aku masih ringan ya aku tetap jalani gitu. Kalau misalnya mungkin sedikit berat ya bisa aku konsultasi tapi ke DPA. Oke. Sudah 1 kali sih, Apa DPR? dosen pembimbing akademik. Oh, Hehehe. apa kendalanya? Perihal apa? Ada tentang ya seperti konsultasi kayak hasil belajar gitu. Oh, hasil belajar. Iya. Terus ya itu ya yang membantu kan yang dosen pembimbingmu ya. Iya. Oke. Untuk teman-teman yang lain, misal kamu ada kesulitan sesuatu, apakah ada yang membantu? Oh, mereka tuh sangat membantu sih. Sangat membantu ya, masuk dosen dan teman-temanmu ya. Iya. Oke. Kira-kira harapan kamu ke kampus dan makin dukung kamu dalam pembelajaran di kampus apa? Ya, aku cuman ya berharap satu aja sih kayak lebih sabar dalam menangani anak-anak difabel karena mungkin tiap-tiap orang difabel tuh kayak beda apalagi pemahamannya, ada yang lambat paham tapi ingatannya kuat, ada yang cepat paham gampang ingat kayak gitu. Oke. Jadi harapan kamu itu ya? Iya. Untuk fasilitas? Untuk fasilitas menurut Kamu saya harapan? ya untuk saya sih belum kalau untuk fasilitas karena ini sedang dicoba jadi Dicoba ya. masih iya. Tapi mungkin harapannya Lydia berarti bisa fasilitasnya lebih dikembangkan mungkin. Harapanku malah lebih bagus lagi kalau di perpus ada braille. Di perpus ada Braille, braille itu? tulisan braille biar aku baca-baca. Oke. Berarti kamu berharap di perpus ada tulisan braille Ya, biar bisa soalnya- baca. Soalnya walaupun pakai laptop tapi kan aku juga butuh tulisan braille. Walaupun tulisannya udah tulisan lama. Gitu ya? Ya. Oke, sip. Bagus. Saya berharap kampus bisa memberikan fasilitas, layanan, dan pendampingan yang lebih untuk kebutuhan mahasiswa difabel. Kira-kira hal kecil apa yang teman-teman bisa lakukan Hal kecil. Ya, kalau untuk aku sih dari cukup sama-sama menghargai, memahami udah cukup Udah sih. cukup ya? Iya. Hal-hal kecil seperti bantuan, komunikasi,
Kemudian tidak ada menghakimi, memahami kondisi mahasiswa difabel itu sudah sangat berarti. Ada pesan bagi mahasiswa baru atau masyarakat kampus terkait mahasiswa difabel? Saya mau menyampaikan bahwa mahasiswa difabel juga mempunyai potensi yang besar. Mari kita mendukung, menghormati perbedaan, dan menciptakan dunia inklusif bagi semuanya. Terima kasih. Ya pesannya kalau buat mahasiswa baru yang mau masuk ke sini, terutama yang difabel ya harus berani masuk ke sini, nggak usah takut gitu. Kayak aku kan kemarin waktu aku masuk, aku nyoba sendiri, swear aku cari di TikTok, aku kira bakalan kayak gak diterima, tapi ternyata aku bisa sampai sekarang. Itu yang Lydia rasakan ya? Iya ya, intinya coba aja dulu sih. Selama di kampus ini, selama beberapa bulan ini, yang Lydia rasain apa di kampus? Bahagia. Happy ya? Iya. Ketemu teman-teman, ketemu dosen yang baik ya? Bukan cuman itu, bahagia ya karena ya udah nemuin kampus yang aku mau. Okay. Jadi selama ini Lydia merasakan hal yang positif ya dari kampus ini ya? Iya, kayak udah nyaman ya, Kayak rumahnya sendiri. Ya. Oke Lydia, itu aja. Eh, Terima kasih ya Lydia. ya sama-sama. Oke. Setiap suara membawa pesan. Masukan dari mahasiswa menjadi gambaran penting tentang pengalaman mereka di kampus. Selanjutnya, mari kita mendengar suara lain dari mereka yang berada di garis depan layanan inklusi kampus tentang bagaimana unit layanan disabilitas merespon dan mendukung proses tersebut. Bagaimana posisi UKWME saat ini dalam mendukung mahasiswa difabel? Ya, baik. Selamat sore. Nama saya Wahyudi. Saya Ketua Unit Layanan Disabilitas di Kampus Widya Mandala. Ada pertanyaan tadi tentang bagaimana kampus dapat mendukung mahasiswanya yang memiliki kondisi disabilitas. Saya kira apa yang dilakukan oleh Widya Mandala itu sangat sejalan dengan visi misi dari kampus kita yang ingin menjadi kampus yang peduli ya kepada mereka yang memiliki kondisi disabilitas. Karena itu kampus Widya Mandala ini membuka akses bagi mereka yang dengan kondisi disabilitas untuk belajar di kampus ini, mengembangkan diri dan boleh nanti bisa mencapai cita-citanya. Nah, karena itu apa yang dilakukan? Widya Mandala tidak hanya membuka akses itu, tetapi kita juga memberikan dukungan kepada mereka karena memang teman-teman yang memiliki kondisi disabilitas dengan berbagai ragam disabilitas yang ada, itu tentu memiliki kebutuhan-kebutuhan yang khusus. Tidak bisa disamakan dengan yang lain. Ya, kita ingin mereka masing-masing dengan kebutuhan khususnya itu bisa belajar dengan baik, mengembangkan potensinya, kemudian juga selesai kuliah tepat waktu. Sehingga di situ kita bisa menemukan prinsip kesetaraan. Jadi kesetaraan itu bukan berarti semuanya sama, ya. Tetapi justru di dalam kesetaraan itu kita memberikan kepada mereka apa yang sesuai dengan kebutuhan-kebutuhan spesifiknya. Contoh, misalnya kepada rekan kita mahasiswa yang memiliki kondisi disabilitas tuli, ya. Mereka punya problem dengan pendengaran. Bagaimana mereka bisa mengikuti perkuliahan? Bagaimana kemudian nanti bisa menyelesaikan perkuliahan dengan baik? Sementara penyampaian materi perkuliahan banyak dilakukan secara lisan misalnya, ya. Karena itu kita berikan bentuk-bentuk akomodasi, fleksibilitas. Misalnya, bagi mereka yang dengan kondisi disabilitas tuli, kita perbolehkan mereka untuk menggunakan teknologi asistif berupa misalnya aplikasi transkripsi yang memungkinkan speech to text, ya, sehingga mereka yang dengan kondisi disabilitas tuli itu bisa mengikuti perkuliahan, bisa memahami apa yang disampaikan oleh dosen. Dosen juga memberikan alternatif akses terhadap materi yang mereka sampaikan, misalnya dengan menyediakan materi perkuliahan dalam bentuk tertulis, ya, dan kemudian mahasiswa juga
diberikan kesempatan yang luas untuk mengeksplor lebih banyak lagi materi belajar di perpustakaan maupun lewat moda-moda yang lain yang disediakan. Nah, itu adalah bentuk-bentuk akomodasi yang diberikan. Kemudian misalnya dalam tugas-tugas kelompok, terkadang bagi mereka yang memiliki kondisi disabilitas tuli pasti memiliki kendala ketika melakukan tugas presentasi. Maka proses penilaian terhadap tugas-tugas seperti tugas presentasi yang membutuhkan kemampuan lisan, ya komunikasi lisan, itu harus dikerjakan dalam konteks kelompok. Teman yang memiliki kondisi disabilitas tuli, dia diberikan peran tersendiri ya di dalam tugas kelompok untuk presentasi. Ya, tidak harus dia sendiri yang melakukan tugas presentasi komunikasi lisannya. Ya, jadi itu adalah bentuk-bentuk dukungan kepada mereka yang dengan kondisi disabilitas tertentu. Kemudian kami di sisi lain juga terus memberikan dukungan kepada para dosen maupun tenaga kependidikan untuk bisa memberikan layanan terbaik. Misalnya, tahun ini kita dengan dukungan hibah PPPTS kita bisa memberikan pelatihan ataupun lokakarya layanan pendidikan inklusi. Kemudian juga lokakarya pedagogi inklusi agar para dosen diperlengkapi dengan kemampuan untuk mengembangkan konsep pembelajaran yang disebut dengan Universal Design for Learning. Ya. Jadi kami lakukan upaya untuk meningkatkan kapabilitas kemampuan bagi para dosen maupun tenaga kependidikan kita agar lebih mampu. Dan yang terpenting kita sedang membangun sistem ya supaya bentuk-bentuk support kepada mahasiswa dengan kondisi disabilitas ini tidak dilakukan secara parsial ataupun juga tidak dilakukan oleh karena kemampuan ataupun keinginan 1-2 orang dosen atau 1-2 orang staf, tetapi ini harus merupakan upaya bersama ya sebagai satu sistem di dalam sistem layanan akademik di Widya Mandala. Demikian yang mungkin saya bisa jelaskan untuk pertanyaan tadi. Yang kedua tentang program dan mapping UKWMS sendiri. Langkah perencanaan atau program apa yang sedang disiapkan oleh ULD? Ya, jadi ULD Widya Mandala punya program yang disebut sebagai profiling ya terhadap mahasiswa dengan kondisi disabilitas. Apa itu profiling? Kami melakukan identifikasi ya terhadap kondisi-kondisi kebutuhan khusus, hambatan-hambatan yang dialami dari masing-masing mahasiswa disabilitas. Kemudian juga melakukan assessment terhadap bentuk-bentuk akomodasi yang bisa dilakukan untuk mendukung keberhasilan dari para mahasiswa tersebut. Kami untuk melakukan itu didukung oleh mereka yang memiliki keahlian di bidangnya, yaitu Bapak Ibu yang para konselor yang ada di Pusat Layanan Psikologi Kampus Widya Mandala. Dengan pendekatan ataupun metode yang dikembangkan, mereka mampu melakukan identifikasi, misalnya seseorang memiliki kehambatan belajar apa. Misalnya dia tergolong slow learner atau dia memiliki kecenderungan kondisi disabilitas psikososial, misalnya seperti ADHD misalnya. Ya, teman-teman dengan kondisi ADHD misalnya, mereka sulit untuk mengikuti satu kegiatan yang sifatnya rutin untuk waktu yang sangat lama. Karena itu biasanya nanti konselor akan menyarankan beberapa bentuk akomodasi kepada teman-teman yang dengan kondisi khusus tersebut. Ya. Nah, hasil assessment daripada PLP itu yang kemudian kami terima dalam bentuk dokumen profil mahasiswa disabilitas dan kemudian kami komunikasikan kepada para pimpinan fakultas maupun prodi termasuk sampai dengan dosen wali dari mahasiswa bersangkutan. Sehingga kemudian dari situ ada upaya yang sistemik ya dari fakultas maupun dari prodi untuk membantu keberhasilan mahasiswa itu di kelas gitu. Jadi itu yang kami melakukan profiling, melakukan assessment dengan tujuan adalah mengidentifikasi kebutuhan khusus, jenis hambatan, dan bagaimana kita bisa membantu mereka. Beberapa teman dengan kondisi disabilitas misalnya, itu dia tidak perlu mendapat satu perlakuan istimewa lain di luar hanya diberikan waktu lebih lama ya untuk bisa mengerjakan satu tugas secara mandiri. Nah, itu saja sebenarnya sudah cukup bagi mereka untuk kemudian menunjukkan kemampuan atau kapasitas mereka untuk belajar dan memperoleh akses yang setara dengan teman-teman yang non-disabilitas. Tentang pengalaman dan pembelajaran.
Dari pengalaman Bapak ketika mengunjungi kampus lain, baik di Indonesia ataupun di luar gitu ya, praktik baik apa yang bisa dicontoh sama UKWMS sendiri? Ya, menarik sekali ya. Kami di ULD ada satu tim yang tergabung di sini dari lintas prodi, sebagian besar adalah para dosen. Kami dalam beberapa kesempatan telah melakukan studi banding kepada kampus-kampus lain di Indonesia maupun di luar negeri. Misalnya kami pernah berkunjung ke kampus Universitas Negeri Surabaya, UNESA, ya. Kemudian juga kami pernah berkunjung ke kampus Universitas Negeri Malang, ya. Kami juga pernah belajar dari kampus Universitas Brawijaya, ya. Pada kesempatan lain ada juga kampus lain yang berkunjung ke kita, ya, seperti Universitas Al-Azhar Indonesia. Itu pernah berkunjung ke kampus kita. Kemudian juga Universitas Telkom di Bandung itu juga pernah melakukan studi banding, ya. Tapi intinya dalam studi banding itu kami bertukar pikiran, ya, bertukar pengalaman juga bagaimana kita bisa mengembangkan metode-metode pendekatan atau intervensi yang lebih baik kepada teman-teman dengan kondisi disabilitas. Misalnya kami belajar di UNESA bagaimana mereka mengembangkan sistem dukungan kepada para mahasiswa disabilitas lewat keberadaan para mahasiswa relawan, begitu. Nah, itu juga yang kami terapkan di Widya Mandala. Kita punya relawan kampus inklusi yang sebagian besar adalah anggotanya adalah para mahasiswa, ya, dari berbagai jurusan. Sistem yang sama juga dikembangkan di misalnya di Universitas Negeri Malang maupun juga di Universitas Brawijaya. Mereka punya sistem untuk mengembangkan dampingan dari rekan sebaya, ya, dukungan dari rekan sebaya itu yang paling penting dari pengalaman kami, ya. Kami bahkan sebelum kami mengembangkan unit layanan disabilitas ini, kami sudah melihat bahwa dukungan dari rekan sebaya atau kita sebut sekarang sebagai relawan itu sangat penting, ya. Kadang-kadang kita tidak bisa hanya mengandalkan dari peran dosen, karena dosen pasti punya keterbatasan, dia melayani banyak sekali mahasiswa. Dia harus memberi perhatian yang cukup untuk masing-masing mahasiswa, juga kepada mereka yang dengan kondisi disabilitas. Nah, tetapi dengan metode pendekatan dampingan dari sebaya, itu kemudian lebih efektif karena faktor keleluasan waktu, kemudian mungkin keterkaitan secara emosional maupun gaya komunikasi biasanya lebih relate, ya, dengan rekan yang sebaya. Maka itu kami melihat sangat efektif. Gitu. Ini yang kami terapkan misalnya dengan teman mahasiswa disabilitas tuli di manajemen, jurusan manajemen maupun juga teman disabilitas netra di jurusan prodi pendidikan bahasa Inggris, begitu. Apa tantangan terbesar dalam membangun kampus inklusif? Nah, kemudian perkembangan positif apa yang sudah terlihat? Ya, baik. Jadi salah satu tantangan yang paling terlihat adalah bagaimana kita bisa membangun satu sistem di mana kita bisa bergerak bersama, ya. Kita bisa bergerak bersama, memberikan kontribusi pada upaya untuk memberikan dukungan pada mahasiswa dengan kondisi disabilitas. Kita dari pengalaman kita tidak cukup hanya dengan kepedulian, tetapi juga harus dengan kesadaran penuh dan juga dengan satu upaya yang terkoordinasi. Ya, karena ini membutuhkan support yang sifatnya lintas unit. Seperti misalnya ketika mulai penerimaan, ya, akan mengikuti proses assessment dulu di unit layanan disabilitas sebelum kemudian dirujuk untuk penerimaan di bagian atau unit admission atau LPKS. Setelah itu, sebelum dia masuk kepada masing-masing prodi, maka dia akan mengikuti proses misalnya pekan pengenalan kampus yang dikoordinir oleh BAK, ya. Ada proses-proses di tiap tahapan itu yang membutuhkan dukungan lintas unit, ya. Karena itu Widya Mandala harus mengembangkan sistem yang terpadu, yang terkoordinir untuk memberikan support yang baik, ya, kepada mahasiswa dengan kondisi disabilitas. Sekali lagi kita tidak hanya cukup peduli membuka akses, tetapi juga harus memberikan layanan yang berkualitas dalam bentuk support atau akomodasi yang layak bagi mereka. Nah, tentu saja dari sisi mahasiswa peserta yang memiliki kondisi disabilitas sendiri, mereka juga harus memiliki sikap yang mandiri maupun juga mentalitas yang tangguh, ya.
Karena dalam beberapa kasus mereka tidak bisa berharap dari dukungan orang lain. Dia tidak bisa juga misalnya mengandalkan bantuan ya dari orang lain ya. Dia harus juga membangun kemampuan untuk bisa mengatasi hambatan-hambatan yang ada. Karena itu kami berada bersama mereka terus untuk memberikan motivasi, dukungan semangat ya. Yang penting bagi mereka adalah mereka diterima, mereka juga tidak merasa sendirian di dalam mengatasi masalah-masalah mereka. Mereka punya teman-teman, mereka punya para dosen, para tenaga kependidikan yang mengerti, memahami kebutuhan mereka, dan siap untuk memberikan dukungan. Ya. Jadi kalau ada satu sistem, bahkan kami sebut sebagai ekosistem yang mendukung mereka untuk berkembang, maka tidak hanya Widya Mandala ini menjadi kampus yang aman, nyaman bagi semua, tetapi juga lingkungan maupun ekosistem yang aman dan nyaman untuk semua bisa berkembang, ya, mengembangkan potensi dan berhasil. Jadi kami melihat sekarang sudah ada satu perubahan, misalnya para dosen, ya, para tenaga kependidikan maupun mahasiswa itu sudah ada satu awareness, ya, kesadaran bahwa di tengah-tengah kita itu ada juga mahasiswa atau rekan-rekan sebaya yang membutuhkan pengertian, membutuhkan support dari teman-teman, bukan karena mereka meminta, tetapi karena mereka memang memiliki kondisi-kondisi khusus. Nah, sikap awareness tadi, sikap kepedulian tadi sekarang sudah mulai diterjemahkan dalam bentuk dukungan-dukungan yang nyata bagi teman-teman dengan kondisi disabilitas. Itu yang saya melihat suatu hal yang sangat positif. Pesan bagi mahasiswa dan dosen agar lebih aware terhadap isu disabilitas. Ya, ayo kita bergerak bersama, ya. Kita lihat teman-teman di sekitar kita masing-masing, ya. Teman-teman kita ini pasti memiliki keunikan-keunikan masing-masing. Bahkan di antara mereka pasti juga ada yang memiliki kebutuhan-kebutuhan khusus. Ya, apakah karena kebutuhan khusus fisiknya, atau gaya komunikasinya, atau kemampuan psikososialnya, atau bahkan kemampuan intelektualnya. Nah, kalau kita peka kepada kebutuhan-kebutuhan khusus itu, maka kita akan mengembangkan satu sikap penerimaan kepada mereka sewajarnya, ya, sebagai sesama. Kemudian kita juga perlu mengembangkan kemampuan untuk memberikan support, ya, kepada mereka, gitu. Kita berteman, kita saling mendukung, gitu. Kita pastikan bahwa di lingkungan kampus kita ini tidak ada orang yang ditinggalkan hanya karena mereka memiliki keterbatasan, ya. Tapi kita memberikan satu lingkungan yang setara di mana semua orang bisa berkembang. Tentu beberapa orang membutuhkan support yang lebih daripada yang lain. Nah, karena itu kita hadir untuk mereka, saling memberikan dukungan. Itu pesan saya kepada mahasiswa, kepada teman-teman dosen maupun juga kepada para staf dan pimpinan di kampus Widya Mandala. Kita lebih peduli dan kita lebih saling membantu, saling support untuk membantu mereka yang dengan kondisi disabilitas. Terima kasih. Dalam setiap keterbatasan ada kekuatan. Kita semua berhak merasa diterima. Setiap cerita yang telah dibagikan hari ini mengingatkan kita bahwa inklusivitas dimulai dari cara kita melihat dan memperlakukan satu sama lain. Inklusivitas bukan tentang fasilitas saja, tetapi bagaimana kita saling memahami dan mendukung. Bersama, kita bisa menjadikan Universitas Katolik Widya Mandala Surabaya sebuah kampus yang ramah bagi semuanya.